tau ob txoj me. Es nws qhuas ntsej muag lus Hmoob. Peb Hmoob dab pov yog. Kuv tau xov tooj los. No. Khoov li koj yog txog hauv ub li. Xwb mas twb yog koj thaij tsis laib. Ces tau. Cov no yog cov khej rooj sib tham na. Lawv tab tom nyob hauv rooj sib tham na no na. Peb txhua tus. Tsis tshuav qhov twg qhuav cov ywg ntxiv os. Dab pov na. Los lawm ntag ho. Nrog tham los yeej tsis tau txaus thiab. Tus me me aiv tseem nqa los dab pov tias hnub twg muag los mas yawg muag no na, qhov no hais rau dab pov li lo lus. Yuav rau xub npum tib si ho no na. Rau xub npum tib, zawv zawv taub hau na. Tsis muaj xub npum. Vas piv maij laus thiab, ces peb kuj tom ua phom piv maij rau no. No, peb yug Nab Kob thiab na. Tsis laib.